Sana all. Bigyan mo kay ate mo. Sino? Sino nagpagawa? Sino nagpagawa? 2,000 years later.